Karbi anglong news channel along berta than ponche bang nilimen sami merchidin han sepi tangte pini abirta angton pen archuponik tha Mondolsing Rongpi Achor tumpen sekelang aphan Karbi anglong autonomous council akengri kerap kachohang Pirthe munit akailong kisung nai angdeng lipute keso se kachelangta isilo Komadne akhia dat kedo atumaphan ke joy ke tathek sitame keduk dat ke boy dat atumaphan ke isi kisung nai angdeng asonsi nang dokok titi Lasonsi nilip ahawar sikari rongpi arong amikar Mondolsing Rongpi kedamtang there chiklo niphai isiar nipen pressure stroke akeso kacholong lok penajok apholong operation asai claim nang koklo Sitami pini arni anta kimi angthek kavidet penajok ahem asoratum kamatha kisunga sonsi nang dokoklo Kedamtang dherea chiklo niphai isiarni Mondolsing Rongpi pressure stroke akeso kacholong lok penajok DMCH along sekelang aphan wanlo Bonta DMCH along ke un epupen puthot bokajan Ariojia hospital along si apholong operation asai claimlo Bokajan Ariojia along chiklo ejon sose sekelang bom unahut kapangrum akhiadat kedoan lapen adon arapalong kelong atangka pangrum etpen sitami sekelang aphan dorde detsi sai jokje puthot DMCH ICU along 1 to deadlo Lapen pini an chiklo ejon ra ebeng an le etlo sitami keso kemi ang thekabang theklong le detsi ICU along tami nonabangke kuma anang dengsi nang dokoklo Kedamtang Ariojia long keso kelang bom apor hutame Ayushman card pen sitami silang ponlo Sitame keso abang ahir ketan rak ajok Ayushman card pen kelang pon pen abadatang kasi aphai liroklo Lapen nona bangke laket hom an atangka prengsi kitu thunangji angdeng anlo Non apor hemasor lapen adon arapalong pen kelong atangka anta chipadoy et penta dordesi longli philang pen chenglok hem along kedo ason antami keso minangji pupen chipadoy laplo lapen non anabangke ari dengalong thangnatta avidetlo Lasi kai ke apor rat akidu kisungalong karjabdun kluk lapen ningke me abangphu Karbi anglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP candidate Amor Singh Tiso lapen nilip MSc Povitra Rongpi atumpen nilip po aphan sekelangalong nang chirabdun wek thapusi asopo akleng babul Rongpi pen pherang kethe nupen tuning report 40 Karbi anglong tumhan churupar pilo alam thebang laplo tarik isi pen non tarik kripli derma lo kesu chelang bom lo nilto anke non bangke hodak pendakan cewande lo cewande tapi ladak bangke unilu ate stroke hormu bang ladak bang operation je jaton abi dake medical ki milang amase ajaton bang abede raso posi nang litum along aprek ponang puh kolam lo kenil tum dapen along aprek pon jiban helu tu ongchot mani tumbang pon imo bedelo amasi nitum bokajan arogia along sedamik lo halada bang private pina card pini do puseta asman card do puseta me hada bang pk system cho hala so pk along ke cover ne delo amasi hadak lakho ne jo ke lerok lo athe apulong operation pena amat ni tumta lana bangke pion edelo masala tapan elo private pena pemasini tumha tapan ako daknon medical college no ko nang shift delo shift de tapi nono bangke ICU room piniar ni da dobom lang ni lipo anke pinian ta non bangke koma an sido ikoklo koma long do koma non bangke no anta sense abelang kasi nilihin pen tuning riya bangke Karbi anglong long kedo kethe keding tum non election apolo apotsi labang so election aporon na nilitan hokta bar tekhe delo nili bang se kiriya banglo amase na hokta me lam te kara thela se itum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang alangli nilitum aphan sapo kerap nang pijima pusini lihin pen tuning ri lo nili bangke nilimen babul Rongpi nili polo lanon kiso dada bangke Mondolsing Rongpi Ata 64 posipu seta hala soke tok lok chotmat ama non bangke ata bang hoitu sose jatta helobon
langsung masih recovery unirek lo sontai po Pinianan tum ciklo na mas. pinian ke ni tum ciklo yon rebe andap lo non apor kamatha kisung thektik asonsi nilitum dolo la si nilito maphan nangra vek thapusi kesodet Mondolsing Rongpi Achor tame amekri buprupen karbi anglo autonomous council kethe keding atumalong kerap kachohang pon su tum ge bang po churu lo ni tum kisung lam chithani pu la se pressure stroke pen jo ek mars ek tarikh an dak chiwan lo ke dak ki aphu person bang ke dak claim bang we sara we pa lam lo la si arogya sin tum chipon lo bang nai toy go hati si tan tum an ke hilu ong pu si dak arogya long hi pon lo adak 2 tarikh an ni person no mars 2 tarikh an ke person lo hadak kuan adin ni hadak dulu sita dak pamit he de lo hadak an ke poisa nang masih poisa dak lak pho an le rok lo an ke chilang mu be de lo masih ni tum chipon chiwan thu de lo la dak medical college an ke non chilang bom lang non ta ki mi ye lam jithan the lang an ke la si Dubai im bak biji hong bak nam poisa ta non ke ik lap lo hadak an si ik de lo lak pho par je ma hadak ta ni tum chithon lam nai la mane na ni tum chilang imu velo dak ke pusi dak pen chiwan de lo lasi ningke mepen kerap kapachir dun chiaphan screen along kapaklangpon gp number 7002636755 along kerap kapile chiaphan tabi putho chuningri pedopon 2 news text report karbi anglong news channel si dutulang labang ke ni tum nilip asor blog long sigido pen nilipo retired pen ni tum non bang ke dak dokora dung anse do koklo lapen nilip mec along ta nitum dam iglo batai si hini galilo batai hini ki thom lo lapen adon thu hala george board chairman lo langli long tame lam theke pu pale long bam te bon se tame CEM sar ake hai bang ko pini kam do ta thek athe non nom la election por penama lang le kaching ki pon ta por nang pi thek thek ta helo mene kasopot bang si nilitum ke nang litum media true hoy pensi nang litum mansi nang chuning ri Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu